Kub kub xwb. Tau kuv twb pab yuav tau coj los noj, tau twb muaj nyiaj nruab nruab yuav kiag tau noj, noj tib ntsia kuv zoo hlo xyov nws zoo tau twg. Tsis yog nkawd yuav tau ob leej li no rau kuv ces noj tas nrho tib ntsia cas kuv caj pas ho twb zoo thaum twg. Nqis ces no yog hu plig tom ob. Koj tsis mus xyuas ib co nrad koj siav. No ces yog hau zaub ua ke na. Ces plig tiav ces los saib plig na. Kuv taw rau tus, taw rau tus. Ua neeb dig ces hu plig saib plig tag ces rau hmo. Plaub phav tsib phav, nws twb muab ntiav zog khawb thiab. Nim no tas nyiaj tas nqi thiab, nws twb yog nws khawb lawm ntiav zog khawb. Nyob li txiv tub txog lub neej ces muaj ib tug tsiaj paub txhais tes ua rau koj xub ntiag ua koj lub yim, tab sis kuv cov txiv tub los tab tsis txaus thaum thiab, muab cov tub dob pub mus ua koj lub yim xwb los koj txhob xav txoj tus no lawm. Hnub no Nkauj Tsawv Dej Tub Tsawv Cawv, Nkauj Tsawv Paj Xyab Tub Tsawv Paj Ntawv nqis nrwb nroo, Nkauj Yau Yeeb Tub Yoo Tshuaj nqis nrwb nroo, muab kho tub kho kwv kho tij kho tuaj me tub me nyuam kho kaj lub liab kom tag neeb tsis tau ua pob tshuaj tsis tau muab peb me nyuam muab me nkauj txawv nkauj tsa ntsuj wb txawv wb tsa duab, tsa me tub me nyab kom kaj lub liab, tsa niam tsa txiv kaj lub tshuv, tsa peb ncej dab ncej quas ncej cub ncej txos ncej txiaj meej pem xeeb sawv kaj lub liag mog mog. Tau saib neeb li tiag txiv thaiv thiab tus no. Txiv thaiv thiab tus no na. Ces los saib plig lawv tham neeb tag ces tsam no lawv pib noj mov. No ces cov neeg maj maj mus ua teb tas zog tsis muaj neeg coob li lawm. Caij no ces yog caij ua liaj ua teb ces tsis muaj neeg li, neeg tsawg tas zog li. Los sib ntsib no rau hnub no sib ntsib rau tshooj tshiab na. Yuav hais cov ntawm no cov zaub txhwb dos, mus xyaw cov pem yias no xyov cov dab tsi. Kom npau npau rau los. Cov xyov tsis rau thiab na. Tej zaum lawv tua tau cov phim thai ntsim ntsim, yog tej cov phim thai xom xom ces nws yeej ntsim os. Yuav kiag cov hmoov nplej los rau yam ci. Cas tsis qab tsis tsw li ne. Li mam coj saib, tsis yog. Ces ua cov no nej noj. Nws yog mas peb coj los xyaw fawm. Thaum ntawd kuv los cov yeej yog niam tais hu nej cov Hmoob Yaj cuj niam hlob. Tsis yog niam tais mas hu lawm niam tais Tauj Xeeb. Niam tais Tauj Xeeb yog kawg. Ua cov ntawm no ces yuav mus xyaw cov liab liab pem yias no. Tsis paub cov pem no ces cov liab liab pem yias no yog cov dab tsi. Cov kua pem no ces coj los ntse cov nram no. Cov no xyov yog cov dab tsi li. Lawv qhia tas los twb tsis nco qab. Khiav thiaj tsis raug kuv tus me mos. Ces ntshe yuav rov qab tau ua dua. Rov qab tau tov ces tsam no yuav muab coj los do noj li no na. Tus niam ntxawm piav tias tus pom, koj cov nkhaus no yog leej twg? Hais tias tus niam yeej yog ob niag na. Yog li ces yog muaj tus hlob twm ua na. Kom lawv saib tas ces lawv piav yim nkag siab mas cas nej piav tsis paub na. Kom tus niam tais koj tag ntawd saib ne. Tau kuv mloog ua, kuv twb mloog. Tau ntev ntev ob peb qho los. Me me nej puas tau tag na? Saib ntawd ces thaum ntawd kuv los cov yeej yog niam tais hu nej cov Hmoob Yaj cuj niam hlob. Tsis yog niam tais mas hu lawm niam tais Tauj Xeeb. Niam tais Tauj Xeeb yog kawg. Ua cov ntawm no ces yuav mus xyaw cov liab liab pem yias no. Tsis paub cov pem no ces cov liab liab pem yias no yog cov dab tsi. Cov kua pem no ces coj los ntse cov nram no. Cov no xyov yog cov dab tsi li. Lawv qhia tas los twb tsis nco qab. Khiav thiaj tsis raug kuv tus me mos. Ces ntshe yuav rov qab tau ua dua. Rov qab tau tov tov ces tsam no yuav muab coj los do noj li no na. Tus plab niam ntxawm piav tias pom niag me me los. Tus niam ntxawm piav tias tus pom, koj cov nkhaus no yog leej twg? Hais tias tus niam yeej yog ob niag na. Yog li ces yog muaj tus hlob twm ua na. Kom lawv saib tas ces lawv piav yim nkag siab mas cas nej piav tsis paub na. Kom tus niam tais koj tag ntawd saib ne. Tau kuv mloog ua, kuv twb mloog. Tau ntev ntev ob peb qho los. Me me nej puas tau tag na?